Hnub no ces peb tuaj thaij thaij nees ib hnub ces los los nag peb kuj tsis lam mus thaij nees na ces tsaus ntuj ces Keej yog kuv tus txiv nws ho los pub qaib na, nws ho los pub qaib. Cas nej cov qaib coob luaj li. Saib luaj los nag tag mas nyob tau kho siab zim xwb. Kho siab tshaj plaws li na. Ua lawm, os los muaj, qaib los muaj, nquab los muaj li tiag. Nqhis cov qaib xeem qaib ntawm no xwb. Cov nquab ya tas. Ho hnub no kuv ces tham li no xwb, tas los sib plaws na. Pom tias xyov hnub no yog hnub xaus los tsis tau na yom, tiam sis ntshe txoj movie no nws twb yuav xaus sib sai no. Nws rau qhov tias lawv yuav maj maj daim tshiab thiab no na yom, ces nws twb yuav tib xaus lawm. Tsis ntev thiab peb yuav tsis sib pom. Pom kab, tab sis mas xob hnov qab tias txawm kuv tsis nyob rau hauv lawm los nej sawv daws los caum kuv nyob rau kuv tshooj YouTube na. Kuv tshooj YouTube kuv yeej tseem ua thiab tseem npaj siab yuav ua na yom, ok. Cas ua li ntshe twb thaum li. Yog tias nej leej twg ho tseem xav saib kuv movie no ces rov qab los caum kuv hauv tshooj YouTube no xwb. Cas nej es pw tsaug zog tag, thaum ua dab tsi tas li. Ua yog hnub no kuv ces tas tas los xwb, zoo li no xwb. Tseem tab tom los mus npaj pem tsev na. Aib Xim nkawd cov mus thaij lawv puag pem ces peb cia li Peb ces nyob tau zoo li xwb no. Xob lais lais peb cov xov tooj peb muab pim tag nrho a. Tsis ntseeg ces cia li noog peb xwb, tsis tau mus noog lawv lawm. No, Hnub no ces nkawd pais tos nkawd niag me nyuam tuaj na. Peb cov muaj daim iab li no. Kuv tso tawb coj rau cov me nyuam qaib hauv no na. Nte tau ib co me nyuam qaib hauv no. Lub qhov dej thaum ntawd khawb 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 twb lub niag qhuav qhawv ces. Neb los zaum taub hau tom twg na? Ua yog kuv niam pom pom koj zaum plaub hau qhov twg. Cas kuv pom lawv cov thov dej tsis tuaj, tsis tuaj nrog, lub no mas tuaj tuaj nrog xwb. Koj paub hais tias yeej tsis muaj tus thawj li no. Koj tsis pom? Lus laj tiag tiag ntuj lug nag dua. Ob niag ib ntsis peb yuav mus cas mus nag los? Tsis peb yuav mus cas mus nag los los nag. Peb coob tag mas peb tseem coob tshaj tag kis no. Peb tsis paub tiag. Peb yuav mus saib lawv ho lawv ua dab tsi. Neb dab tsi no? Ib lub niab, ib lub txiv nyob tom no. Peb ces los nyob tib pab uas xob pus li no. Tsis paub tias hnub no yog hnub tsis tau yog hnub kawg los tseem yog hnub kawg li, ntshe peb tsis sib pom los. Es tsam peb daim movie lam com na ne. Niag, tsam kuv mus Meskas. Tsis ua nkauj log tau npaum no yom. Nim no, Huab, no no Huab, Huab, Huab los no Huab. Peb ces ntuj los nag hos nej ntsia lawm no txaj tab sis los los nag. Peb ces pab ntxuav no thiab, tam no tshaj li thiab. Lam ces caum peb thiab, lam ces caum peb thiab thiab li muab siab thaij rau nej saib thiab, thiab li xav los yees rau nej saib na. Yees nkag qhov muag. Ub, pib hlob tam sim no. Yog tias muab lais saum los ces keej hlob, yog tias lais no mus ces tej zaum yog saum los ces hlob. Peb laj thwm, peb laj thwm. Saib saib puas, saib saib puas. Peb ces saib cov qaib ntawm no. Ntuj txog tom no xwb sib tawv tiag. Yog los yus pom lub niag quam cub toj siab no mas nyob nyob pem tsev no na. Kuv mas kuv yog tus neeg kuv nyiam nyiam miv, nej saib kuv tuaj pom niag miv no mas kho siab zim xwb. Lub tsev sab hauv peb ua mov noj ces nws zoo li no xwb na. Peb ces tsis paub hais li. Sab nraum no ces nws zoo li no na. Lam muab yees yees no rau nej saib xwb os.